Saudara, di kampung adat Sibetan di Bali, kebun buah salak bukan sahaja sumber penting mata pencarian bagi para penduduknya. Malah, tradisi berkebun salak merupakan suatu warisan turun-temurun. Dalam bahagian kedua laporan mengenai industri buah salak Indonesia, koresponden Chatni Vadvani meneroka pula usaha mendidik golongan muda supaya meneruskan warisan nenek moyang mereka. Setelah dicampurkan, masukkan ke dalam polybag. Setelah tanah yang sudah dicampurkan ke dalam polybag, masukkan biji salaknya. Para penuntut darjah 6 ini sedang belajar cara menyiapkan dan menanam benih salak. Kurikulum mereka merangkumi pertanian dan jenis tanaman yang tumbuh dengan pantas. Namun, oleh kerana kampung ini merupakan penghasil utama buah salak, pihak sekolah mengubah suai pelajarannya bagi memelihara warisan tersebut. Karena potensi daerah Sibetan itu salaknya itu sangat baik kualitasnya, kami juga memberikan pelajaran tambahan tentang khususnya pembibitan untuk umpamanya perawatan dan selanjutnya itu anak-anak belajar di rumah. Karena sebagian besar, hampir semuanya anak-anak itu orang tuanya petani. Selepas melihat demonstrasi, kelas diteruskan macam biasa. Salak itu banyak jenisnya ya. Yang pertama dari salak lokal, salak gula, salak nangka. Para pelajar turut menonton video mengenai pertanian salak dan membentangkan ringkasan tentang apa yang dipelajari. Imade Brata sudah mengajar di sekolah ini selama 25 tahun. Beliau yang juga seorang petani berharap pelajaran tersebut akan menyuntik semangat pelajarnya untuk juga menjadi petani. Siapa yang suka bantu Bapak Ibu di rumah untuk berkebun? Angkat tangan. Ada di ekstra kan supaya anak-anak itu bangga terhadap salak karena mayoritas kita kan di sini petani salak ya. Di mana supaya maulah generasi muda untuk melanjutkan, tidak gengsi untuk menjadi petani. Iketut Latra sudah bercucuk tanam sepanjang hidupnya. Selama lebih 20 tahun, lelaki berusia 53 tahun ini merupakan seorang pengembang benih tanaman salak. Ini bermakna beliau memiliki surat izin rasmi untuk mencipta benih yang dikeluarkan oleh Jabatan Pertanian Wilayah Bali menerusi Pusat Penyeliaan dan Pensijilan Benih. Sebagai pemilik tanah seluas 2 hektar, beliau membahagikan lahannya itu kepada 3 bahagian. 40% untuk menanam benih, manakala 60% lagi untuk pokok yang sudah tumbuh dan puncak bukit untuk menarik pelancong. Terdapat lebih 300 pokok salak di lahannya, tetapi bukan semua jenis beliau tanam. Kerana lebih cenderung menanam salak yang laris di pasaran seperti benih salak gula pasir, sejenis buah salak yang manis. Tahun lalu, sekitar 15,000 benih buah itu dijualnya, setiap satu pada kira-kira $1.50 Amerika. Ada rasa tanggung jawab untuk keberlanjutan dari budidaya salak itu sendiri. Nah, apalagi sekarang petani-petani itu yang muda-muda itu akan enggan untuk menjadi petani. Nah, dengan kita menyediakan bibit unggul dan cara bertani yang bagus bagi mereka dengan cara budidaya yang sesuai dengan SOP, ini akan menjamin kesejahteraan petani dan mereka akan berlanjut menjadi petani salak. Yang menarik, jenis buah salak manis ini hanya boleh ditemukan di Bali. Sekiranya ia ditanam di mana sahaja di luar wilayah Karangasem, buah itu tidak akan mencapai kualiti yang bermutu. Menurut pihak berkuasa, mereka sedang mengambil langkah untuk menanam dan memelihara buah itu dengan lebih baik lagi. Tentu kita akan menghindari alih fungsi lahan. Kami tugaskan Dinas Pertanian apakah akan menyiapkan sejenis cold storage yang bisa mempertahankan harga jual kepada kelompok petani. Kita membuat juga
bagaimana action plan-nya tentang regulasi hukumnya. Juga sudah kami siapkan bagaimana melindungi, kemudian mendistribusikan dan keberlanjutan pangan lokal, salah satunya salak ini. Agensi pendidikan tempatan juga diarah untuk menciptakan kurikulum bagi menggalakkan anak muda bercucuk tanam. Harapannya adalah sekolah-sekolah di kampung Sibetan seperti ini boleh membantu mendidik para pelajar bukan sahaja dari sudut akademik, malah juga dari segi tradisi untuk meneruskan warisan nenek moyang mereka. Chani Wadvani untuk Berita Media Corp dari Bali, Indonesia.